Good morning, sir. Malo soifua manuia lau Afioga Faumuina. Toatai David morning, Toa. sir. Ia, soifua manuia Tavai, ia. Manatu sa manuia le weekend, ia faatalofa atu Samoa i le agaga faaaloalo i lenei taeao fou. Manatu sa manuia le weekend. O lea foi na fai le faamanuia le aso sa o tama i Samoa. Ia, Ia, manuia tele le aso, le aso sa o tama na. Manatu sa lelei mea uma ananafi, tele foi ia mea tausami ma le tele o le meaai sa feagai ai tatou ananafi. Ia manuia le aso tama. Ia malo le usu nei taeao fou. Malo, malo, ua le lava mai le afioga i Nasa ae ou te iloa, o lea sa i Samoa ea i lena vaiaso ua mavae. Ioe, sa ou alu e asi le tatou community i Samoa. Sorry, ai, se matua amuia oe sorry. Ai, lelei, lelei, ua o tatou ua maua le sponsor ia. A maua le sponsor ia fai lava ma mei. Ia, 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 Lelei le mei koe mei mai. A, ngā la lau malaga i Samoa. Manuia, manuia, ioe, leai se mea faaletonu, lelei mea uma, ioe, fai lava sina vela itiiti. Ia. Ia, e manaia, ioe, manaia, manaia Samoa. Ioe. Ok, e lelei. Ia, o le tulaga lena i ai ma lenei ka sole, a, se A, seki le weekend Tavai. A, ua iloa foi tatou maua lava le lava o le malolo lelei i le weekend. A, ua lava ma koe lena. E le maua sau faamalositino i luga i le malae? Ua tau, ua tau augata e alu i luga o le malae. Se, leaga malae sole. Sole, ea? E le o toe mamao, e le o toe mamao a lea la manaia mai loa le tau, ia amata foi ona mago, sa se o vaia uma malae sole. Ia, na le driving range a ke loa. Ngā, ngā kongu a la, ngā kongu. 15 itula. Ia. Ia, mea lelei, ia. Ka faasolo atoa, ia. Ia, ok, lelei, le atunuu ma le faafofoga mai e tolu nai a ma rounds manaia lea ua i ai. O le a fia faasolo lenei foi taeao, le tala polokalame lenei taeao. Ladies and gentlemen, this is round number one. Ua faatonuina ua ugasa? Ia. Ua tatau ona amata tatou polokalame. Round one. Round one. Lelei, ia, o lea na ta talanoa e i Samoa lena vaiaso, ia, o le a sau silasila foi le community ma o tatou tagata i Samoa lena vaiaso. Ia, sa maua le matou talanoaga ma le susuga ia Leni Leota. Oh, ka mo le Sivafi. Ia, o ia lea o lo o feagai ma le faagatama lea o le Sivafi. Ia, o lea la na ma talanoa ma le afioga ia Leota. Ia, o lea e i ai a latou fuafuaga ia Novema. Ou te iloa o se faatasiga ma tagata uma o lo o o lo o fiafia i lenei taaloga po o lenei faagatama o le Sivafi, pei foi o Hawaii o lea e masani ona fai ai le World Champs. Oh. Ia o lea la e i ai le latou faamoemoe. Ou te manatu e tatala ai foi le latou location fou lea ua i tua atu o le fale o le Malo. Ah, ia O lo o feagai ma latou i lenei vaitaimi. Ia ona ma talanoa la, Ia. a faapea e talafeagai foi ma fuafuaga, ia o le a O le a oo atu foi i ai e lagolago le faamoemoe o le susuga ia Leota. Nice. A o le manaia la o le tala a Leota ia te au, foi lea i street vendors, ah, e tamaiti foi ia e faatau mea i luga o le auala. Ia, ia. Mai la le tala a Leota, o le toatele o tamaiti ia ua lea e faataua ia tele o mea i luga o le auala. O lea ua aumai e Leota foi lea faafaigaluega ia ia. E pei la, e pei la o lana right hand man nei i le taimi nei o le tama o le agaga le ua faaigoaina ia Ula Boy. Ia. Ah. Ia. Ia o lana right hand man lana o le tagata o le matuai le tele ai se pito le siva a le tagata. Ia, ia. Ia e maua pe o pe na feiloai ma le susuga i Leota, ia o la e faatau ula i le auala. Oh. O le ana le taeao, ko le manaia, ah, ula boy. Ia. Ia, ia i la ma le isi au tama lea e nofo e vaavaai le auala aua e le taitai sao sisi totonu o le o le lotoa lea i le taumafaiga a le vaega lea i nei tua atu o le falemalo. Ia. E i la le isi au tama na e faaigoa ia Fuamoe boy. Ah, Fuamoe, ia, Fuamoe boy. Ia, ia, ia. Ia, e maua atu e le toeaina ia o la e a foi i luga o le auala e faatau fuamoa. Ah. Ioe. O le manaia o tala. Ah, sorry. O le good story. Powerful story foi. Yes, yes. Powerful story. Ia, ngai tamaiti ia ua oo i fafo sa i tagata. Ia. Ia, Ingelagi sa o e a foi e represent tatou Samoa i le Youth Commonwealth Games lea sa fai. Ua manaia sorry. Ioe. Te iloa le, te iloa le tala manaia i le vaega lea ua e saunoa i le taeao lenei. O le liliu mai i le faatauga o le ula ma le fuamoa, ae avea ma tagata talenia i le mea lenei o le vili o le, o le, o le, o le, o le a foi, o le ailao. Ia, ailao. Ioe. Ailao. Ioe. Sole, a se matua manaia sole. Ia, e mataulia foi e le gata i le lelei o le vili ailao. Ia, e manuia foi lona aiga. E manuia ai foi lona aiga. Sole, kua manaia sole. Ia, e faafetai i lenei tamalii o le atunuu. Ia. Lenei foi sao ma, la, ma le, lenei vaavaai mamao. Manaia sole. Se lau pese, o afea foi la le fai le faamoemoe. O November. O November. O November lea e fai le faamoemoe. Ia, malo. A ke ni sponsor se longo mai faamolemole. E ia, au ka ko titi sao la. Titi sao ale. Wala. So se kaimi a mai titi sao anytime. Tama matu. Tama matu. Tama matu anytime. Ai foi la ma le community a Faleatiu sa o Samoa le le avanoa. O le faatasiga lea o tupulaga. O le tupulaga e mataulia o nuu lea e tasi lava le nuu o Faleatiu ma Vailuutai. Ia, o lea la e ui ai ia le lototoga i Faleatiu ae i ai le lokaiki i Vailuutai. Ia, o lea la na faatalanoa e i ai le fuafuaga a tupulaga ia e fai i le faaiuga o le masina lenei. Aokuso, e fai ai ia talosaga ma pesepesega e talosia ai tama fanau a Vailuutai ia ma Faleatiu o lo o nofo i fafo, o lo o tautua i atunuu i fafo. E foi lea e O lenei faatasiga ia te au ia e manaia tele, e le gata e talosia ai tama fanau, ia ae fealofani ai foi le tupulaga. Ae sao, ae sao. O tele mea tutupu i nei vaitau e pei ona ou tilotilo i luga o le social media, ua fusu tamaiti so. Le, le talafeagai ia tulaga e tatau ona maua le fealofani. Tala ma fanau a Samoa. Ia, o lea foi la e i ai ia le fuafuaga o lo o fai i lenei taeao i totonu o Faleatiu, o lo o fai ai le nofo a le a le talimatasi fou, ia ua faailagi le folauga a le talima sa i ai, ia o lea la ua tulai mai la ia le susuga ia Willie Matafeo po o Tagalosa, ia o ia la le sao fou a le aiga lea ua i ai. Ia manuia ia ia fuafuaga o lo o feagai ma le sao fou i lenei vaitau. Manaia, manaia. 100% lelei. Ia, o le a ta faasolo o le ta taamolosaga numera 2. Ladies and gentlemen, this is round number 2. Ua faatonu nei au e Leota Leni. Ua tau ona amata le tatou taamolosaga lua. Round 2, round 2. Na e faatasi ni taga tatau le faaiuga o le vaiaso. Sa maua foi lou avanoa Tavai. E faatasi atu ai foi nisi foi o uso na omai i Amerika. O uso la nei, ioe, uso nei e le i oo lava i Samoa. Wow. Faatoa oo lava lea i Samoa. E pau lava le laua tala o le mea e ala ai ona matou e fia o i Samoa ia taagi makakau. Foi lea e lagona ai foi e laua le loto Samoa moni. Ia vaeane le taeao e o fai atu e vai e sao. Sao lelei oulua. A o le tala lava a Tavai ia te au e, e le o oe se tama Samoa moni pe a le fai sau kakapu. Ioe. E pei la o le tulaga lena. Ia na maua ai foi nickname o nai aualii taimi na ta ai le kakapu. Ia o le ta atu lava o le isi me'i, fai mai o lea e tiga le maso. Ia ua faaigoa e Aiamaso. Ia e le isi alii e kiga kiga ia o si ona si ona toalua si ona toalua o Pani, ia la ua faaigoa ia Pani. Faaigoa ia Pani. Ia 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 ia. Ia ia ae o le mea mea pito sili ia ua tau lau o le faamoemoe. Ua uma ia le galuega, ia faafetai foi i le susuga ia Sua, le ausolo foi, ia le paia foi o aiga sa feagai i le tapuaiga, ia, manaia le faamoemoe. Ae i ai le mea na tupu Tavai, e i ai le mea na tupu Tavai. Se na aumai le avanoa foi lea matou te nofo ai i totonu o le fale foi lea e fai matou ma sui o aiga. Aua e leai ni aiga o nai tama o lou alii e, ioe. Ia, ia, ia. Ia, nofo lava la le isi matai, sa faia le lotu i le isi itu, nofo le isi matai sa matou faatasi i tala i luma. Ia, ia. Ia uma loa le lotu, ia, faamanuia e le susuga ia Sua ia le galuega a le Alii, fai ai le sama, tae le fuamoa i luga o le ulu, ia omai tama e faasama atoa le tino o tama ia na fai le tau. Ia uma loa ia valaau gego mai loa ia le tulafale la i tua ia matou. Ia na o le gego mai lava fai loa le lauga. A ua ou ua ou lagona lou sese mulimuli ifo. Sa tatau ona ou fesili muamua i lau alii, sa tatau ona fai le faatau. Sa tatau ona fai le faatau. Ia, ou talanoa agai uso, ia uta e le toe maua aso faapenei. O aso faapenei foi e le toe, e le manaomia ai foi se tautala umi. Ia, patum pata, patum pata. Ioe, ae manaia le faamoemoe. O le mea pito sili, ia viia Iesu ua tau lau o le faamoemoe o nai uso. Okay. Lea la e fuafua mo Amerika i se taimi o lenei vaiaso. Oh, okay. Sa kwa manaia so le kala le o le malaga le i Samoa, manaia. Lelei. Ia, ua taunuu mai le matou taamolosaga mulimuli lenei mo lenei foi taeao. Ladies and gentlemen, this is round number 3. Ua faatonuina au taimi tasi fou, ua tatau ona faauma le tatou polokalame. Round 3. A o le a faauma le ta polokalame lenei taeao se faamalosiau ia mo le faafofoga mai le atunuu lenei taeao. Ah. Eio, ea, o le a se faamalosiau Tavai? Ia, o le faamalolosi a le folauga o lo o fai nei, ma aua ne i galo, pipii lava i le pipii lava i le i le vaa, a, le tautaiga faatautaiga o le tatou Atua o lo o faapena ona tautaina le tatou folauga o lenei tausaga. A, tele mea tupu ia ae pipii pea i le vaa e maua ai le faaolataga. A. Ia. Ia. Tilotilo pea i le i le lagi, a. Ia. Aua o le mea lea e i ai o tatou tilotilo ai i lalo. Ia, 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 ia. Mea tatau ona i ai, ia. Tau offside loa le mea ia, o luga, ia, o luga. Oh yes. Oh yes. Pei o kuli lava ma luga. Tatangi a kuli lalo, ia e luga loa. Ia, kongu ala. O le alofa ma le agalelei o le Atua. Hei, manaia le faamalosi au nei taeao Tavai. 100% lelei, ia e le mafai ona tuua le matou polokalame le uso le matou pese. Ia, e tatau ona usu le matou pese i lenei taeao fou faauma le polokalame i lenei taeao fou. Ah. Lelei, Ugasa, po o fea mea o eva mai ai. Ia, ka mai ngā kaki kala lela matou pese aku i, Ugasa. Ia, lelei, ia, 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 kō mai o le ka pese. Ia. Ia. Usu mai ia o le sue, tutulana faapusa, ae o tengia le avaava, ua susu au lama, ua susu au lama, aue tafia Miti e, miti miti, miti miti, sauvai ono sa'i, Samoa e, o le tafaavae lena, e le o le tino, a o le agaga. Afai e tumau, o le tagavai lena, o le a tumau le manuia mo Samoa. E te pisa loa, e te pisa loa, pisa loa ma Faleatiu. Hip hip! Hey! Hip hip! Hey! Manuia le soifua ma Jonai. King of Jonai. Love you Samoa.